Buti may tutok pa rin. Hindi ka na ako dun. Grabe. Big W boy. Ala. Paldo. Zay. Uy, grabe. Palapag ako username. Tsaka si Betty. Ay, grabe. Paldo na. Grabe. Ay, grabe. Ano, search mo pre, sa TikTok pre, Yunoy, kasabay mo doon, kasabay mo yun. Sige, punta ka lang, malay mo. Ay, pahinga ko AR pala, boy. Ay, Uy. Holy Week. Kailangan magmahalan, lala. Ay, grabe. Oo, nerdal. May okay lang yan. Ay, grabe. Corgi na naman. Big W.